Nyob zoo na, hnub no kuv yuav hais peb lo lus los rau tus kwv tij Hmoob Lauj uas yog Thawv Lauj uas tus tub sab nyiag zaub nyob Nyab Laj teb tus tij laug na. Kwv tij, kuv muab ntsia los lawm lub caij nyoog uas tus kwv Tsheej Muas coj koj tus kwv Thawv Lauj tuaj rau koj thiab koj poj niam neb na, es neb tsis lav na, es neb tseem rov qab muab cob rau Tsheej Muas na, neb xav li cas lawm? Kuv xav hais tias ua neeg nyob ua kwv ua tij nyob na, neb ob tug ua tij ntawm Thawv Lauj neb coj tsis yog na. Koj ua tij koj txawm tsis yuav los yog koj tus poj niam yuav tsum hais tias txhob ua li no as. Los yog koj tus poj niam txawm tsis kav los koj yuav tsum tias txhob ua li koj niam na, li cas los wb tus kwv no pob. Yog vim li cas neb tsis pom luag ntiaj tog qaum pes luag sib hlub los, los yog ua li cas? Kuv muab xav hais tias neb tsis nyog pom lawm na. Kom koj xav hais tias lawv ntaus Thawv ces yog npaum lawv ntaus koj ntag. Koj daim nqaij thiab Thawv daim yog tib daim xwb os kwv tij os, rau qhov neb yog ob kwv tij. Kuv xav hais tias yog koj thiab koj poj niam neb na, yog ib tug tij laug niam tij zoo na, xwm teb xwm chaw na, mas tej zaum neb yuav tsis coj li ko. Neb pom luag muab ntaus muab ncaws xwb ces mob neb lawm. Lawv ntaus lawv ncaws Thawv, tus tsis txaus siab ces yog neb ntag, neb ob niam txiv ntawm ko ntag. Vim rau qhov muaj nom muaj tswv na, ua cas lawv tsis tib nyuag pob zaub xwb cas lawv tsis coj mus rau nom rau tswv, Thawv them tsis tau los neb yog tij ces neb them lawm as. Neb yog tij neb sab, neb kuj yog tij ib sab yog niam yog txiv. Yog vim li cas neb ntsej lag muag dig, tsis quav ntsej li? Tsheej twb coj kiag tuaj cob rau neb los neb tseem tsis lees yuav thiab. Kuv xav hais tias neb ob niam txiv ko na, neb coj li no tiag mas lub teb chaws yuav tsis hwm neb. Neb txawm muaj tub muaj ntxhais los luag yuav tsis xav yuav. Luag yuav thuam yuav cem neb, luag yuav saib tsis taus neb tom ntej no mus. Thawv raug lawv ntaus lawv ncaws los ze ze qhov tom ntej no koj yog tus yuav raug tus thib ob ntag, yog koj coj li ko na. Mas kuv xav lawm hais tias koj ua tij, neb ob tug ua tij neb ua tsis yog lawm. Tos neb tus kwv Thawv no tsis tsim txiaj mus quav yeeb quav tshuaj. Tej zaum twb yog neb tsis hlub tsis xyuas tsis pab tsis taug qab, muaj noj muaj haus los tsis hu, tsis hlub lawm, nws thiaj li txiav txim siab mus ua neeg phem los kuj muaj thiab. Mas kuv xav hais tias neb ob tug neb coj tsis yog lawm na. Ua ib yig neej na, neb yuav xub hlub tshaj plaws neb hlub twg twg, neb mob siab tshaj plaws yog twg twg, neb tsev neeg, neb cov me nyuam, neb kwv neb tij neb nkauj neb muam, neb niam neb txiv tuaj mus, yus yog ib tug yuav coj kom lub teb chaws hwm, lub teb chaws saib taus yus, yus yuav tsum tau coj li no. Yus txawj sib hlub lawm, koj yog ib tug thawj coj los koj yuav tau hlub koj tsev kwv tij, pab koj tsev kwv tij, cawm koj tsev kwv tij. Koj txawm yog ib tug nom tug tswv los koj tau hlub koj cov pej xeem ua ntej, mus hlub luag cov pej xeem na, mas thiaj li yuav yog ib tug neeg tseem ceeb nyob rau yus lub teb chaws los yog nyob rau yus tsev neeg. Ho yog ua li koj ua ko na, lawv muab koj tus kwv Thawv ncaws yuav tuag, ntaus yuav tuag, koj tus ntsej lag muag dig, koj twb tsis mus xyuas. Tseem yuav cia tus kwv Tsheej Muas lawv cov vaj tsab xeem Lis no mus coj tuaj thawj koj tib si los koj tseem hais tias cia yawg coj yawg rov qab thiab. Koj puas yog ib tug neeg tseem ceeb los koj puas yog neeg los yog neeg dab tsi lawm na? Koj nyob ntawm koj nyob tom hav zoov los yog koj nyob xyaw zej xyaw zos na kwv tij? Kuv xav hais tias nej lub zos ko ntshe xyov tas nej cov nyob rau thaj tsam qaum teb Nyab Laj ko ntshe tsis muaj ib tug coj li koj tus ko coj lawm kuv xav na. Luag kwv luag tij luag tos tsis quav yeeb quav tshuaj tos tsis txiaj los luag txawj sib hlub, luag txawj cem los luag txawj hlub, luag txawj mob siab. Tiam sis koj tus ko na, yog ib tug neeg, ib ces neeg siab nqaim siab phem, twm xeeb twm zeej, ob ces neeg ruam no na. Yus niag kwv mas ncaws mas ntaus txaus nkaus los tsis mob yus li. Yog li no koj yog hom neeg twg lawm kwv tij? Kuv hais rau koj ib qho qauv uas qhia rau koj tseeb hais tias yuav ua ib tug neeg zoo, teb chaws yuav hwm, thiab ua neeg siab loj siab dav, hlub neeg, ces kwv Tsheej Muas, kwv Tsheej Muas yog ib tug, nws yog Vaj Tsab xeem Lis li Hmoob hais na, tiam sis vim li cas nws pom koj tus kwv mag ntaus mag ncaws nws twb mus npo mus coj los. Qhov thib ob yog cov Hmoob Amelikas na, cov Hmoob Amelikas na, lawv tsis paub koj yog tus twg, koj tus kwv Thawv yog tus twg tsis paub na, tiam sis tias Hmoob no xwb. Lawv xam maj xa txog peb plaub phav dollar nyiaj los rau nej tim ko na, los kom Thawv pib Thawv lub neej tshiab, txiav yeeb txiav tshuaj yuav ris tsho tshiab hnav ua vaj ua tsev nyob, nrhiav mov noj, pib lub neej. Sawv daws ua npaum li no twb tsis tau zoo kwv tij. Koj tus ko na, tseem muaj kam hais hauv video hais tias koj tsis yuav cia mus nrog kwv Tsheej Muas nyob. Koj yog tus neeg twg lawm? Koj yeej tsis pom txoj kev hlub ntawm leej twg li. Koj tsis hlub tus twg li. Koj tsev neeg los koj yeej tsis hlub li. Koj tsis cawm koj tus kwv no mas koj yeej tsis ib tug neeg tseem ceeb ntawm koj tsev neeg. Koj tsis yog ib tug neeg siab loj ntawm koj tsev neeg. Koj tsis yog ib tug coj zoo rau hauv koj tsev neeg. Lub teb chaws yuav tsis hwm koj, teb chaws yuav saib tsis taus koj. Luag muaj tub muaj ntxhais zoo los luag tsis pub koj cov yuav. Tsis hais yog Thawv xwb, Thawv tub sab ces koj tub sab ntawd. Thawv raug ncaws raug ntaus ces koj raug tib yam ntag. Mas kuv hais rau koj hais tias koj coj tsis yog na, kwv tij, koj coj tsis yog lawm. Koj hnov kuv qhov video no lawm, koj rau hauv ncoo kom siab, koj xav thiab xwb, xav seb kuv hais puas yog. Peb Hmoob tam sim no ne, tsis yog nyob tom hav zoov lawm, txawm nyob toj roob hauv pes los sawv daws los nyob txog caum yim pua yim lawm. Koj tsis pom deb los hauv nej lub zos ko koj pom lawm kuv xav na. Tiam 21 no lawm, yuav tau rua qhov muag ntsia thiab lauj kwv tij. Hais tias luag ib tsev neeg luag yuav vam meej no luag hlub luag tsev neeg ua ntej, luag haum xeeb rau luag tsev neeg ua ntej. Ib tug nom tus tswv no luag hlub luag cov pej xeem ua ntej. Ib tug thawj coj no luag hlub luag tsev kwv tij ua ntej, luag thiaj vam meej na. Mas tham li no rau koj, koj hnov kuv qhov video no lawm, xav kom koj hloov, xav kom koj hlub koj tus kwv. Tom ntej no lub teb chaws, lub zej lub zos, luag thiaj hwm koj, luag thiaj yuav saib taus koj. Kuv pom ib qhov video na, muaj ib tug kwv tij na, nws mus nug txog ntawm Thawv tus poj niam, Thawv cov neej tsa, lawv yog neeg zoo kawg nkaus. Vim cas tau kuv tias lawv yog neeg zoo? Thawv poj niam no yog ib tug neeg tsim txiaj nyob tau 10 lub xyoo tos thawv. Tu me tub me nyuam loj tas tib si, tub tiav hluas tas, luag tsis mus ua neej. Vim rau qhov luag paub hais tias mus los yus tau txiv, me nyuam tsis tau txiv. Txawm thawv yuav quav yeeb quav tshuaj li cas los seb puas muaj ib hnub rov qab los. Qhov no qhov qhia tau tias luag yog neeg zoo. Qhov ob tuaj mus, niam tais yog tus yug, niam tais roj, niam tais ntshav, niam tais tus ntxhais poob kev txom nyem, niam tais chim npaum li cas los niam tais tseem hais tias kom thawv rov qab mus yuav. Qhov thib peb tuaj mus ntawm tus dab laug hlob na, tseem hais tias yuav tu av tib si rau nyob. Luag puas hlub luag tsev neeg kwv tij, kuv hais rau koj, luag hlub luag tsev neeg mas hlub li thawv cov neej tsa no hlub os, tsis yog hlub li koj hlub os. Kuv hais rau koj hais tias koj yuav tau hloov kev coj kwv tij. Yus ua neeg nyob, yus txhob qia dub dhau, yus txhob lim hiam dhau, los yog yus txhob cuaj khaum dhau, yus siab txhob nqaim dhau, yuav tau siab loj. Ntsia teb ntsia chaw ua neej, ntsia thawv cov neej tsa, ntsia tus kwv Tsheej Muas, thiab ntsia cov Hmoob Amelikas. Zoo li koj tus ko na, kuv hais ncaj na kwv tij, ib lub xeem liab koj tsis pub poob tus twg, ib lub qe qauj koj tsis pub poob tus twg. Coj li koj coj xwb na, koj kwv koj tig thiaj raws tsis tau koj. Ua tom ntej no mus tej koj nyob tsis tau lub zos ko thiab. Yog nom tswv txhob khoo hais tias kom nyias nyob muaj nyias ciam dej ciam av ces xyov koj puas tau nyob lub zos ko lawm. Mas kuv tham rau koj tias koj tau paub na kwv tij. Kuv yog Hmoob Lauj, kuv thiaj hais rau koj. Tham li ntawd, koj hnov lawm thov paub. Ua tsaug.